Nilima debrma bujungma video tabuk viral ungjak. Tamoni bagui nilima debrma wakolok tui riprigi bujunga nangka. Sui mufuk tui kok banglaimanda amsuke patimung kotor wngka. Sabuni chaya hadike salani moni tui kisa kok norok naitongdi ani channel no paya sa. Aw norok joto no nugkha na tabuk social media o tamo Facebook hundi tamo YouTube hundi joto jaga no nilima debrma song bujangmani video tabuk belai no viral ungjak. Tai norok viral video o nugkha na latha kolokma tui bori khoroknwi bai nilima debrma riprigwi bujangmani. Tai buma borichuk mana khaina thangwi daga choprop wngmani. Tamo patimung ni tui norok bulaina nangkha o swngmung swngjak phuarkha nilima sai khwnarwkha. Bongni nokni swi kubun nokni musung no swngwi kok banglaiwi se o ur patimung nango hwnwi bo sai khwnarwkha. Tei bo tebo sai khwnarwkha swi bo musuk tui kok banglaifuru bongni nok ganani borok bono comment hamya khaijaknai lachiya bwrwi hinui bai bo joliboui video khama bai bini uporo wakolok tui hamala khakya hinui bo kok silsamung rwkha. Ayang tei kaisa phaichingo bongni nok ganani borok hwnkhe saka bono chwng buna hinui buya. Chini mwkhang camera tisao hinui joliboui se chwng mobile bufuraina hinui wakolok twlangfru se a patimung patio hinui bo saka. Ulo hwnkhe nilima debrma borokni walaimani video no YouTube o upload khairwmani pore bongni nok ganani borok rok nugui amono delete khairwtui hinui saphurukhe taisa ur nanglaijugo kha. Tabuk hwnkhe nilima songbai bong kamini borok rok mwkhang somlaijak. Aw kok hwnkhe mono swi borok siniya lamatui thangkha swngnai no musuk sia buni bari o habnai no omoni tui je bulaima ki o swi bai musukni tui de wngkhana naki nok gana gini tonglainai khoroksa tei khoroksani bwkhao hamya uansukmung nasilaimung kha kosom twlai de wngkhana hinui norok khe tamo uansuk. Hwnkhe norok ani channel no chajak khaiba ani channel no like subscribe khaina tapukdi teibo kotor kotor video nainani bagwi.